Mañan di Rijksministerraad no tin ningun aanwijzing pa pais Aruba. Aruba durante e añanan di su status aparte a demostra continuamente di ta un pais cu ta carga su propio responsabilidad y cu hopi orguyo nos ta carga esaki tambe y cu hopi honor tambe nos ta sinti cada bes cu tin momentonan cu nos tin retonan cu Aruba mes tin e capacidad pa surpasa e retonan aki. Y den e dianan aki no tabata otro tampoco. Na momento cu a surgi un situacion caminda cu presupuesto di Aruba tabata ta den man di nos gobernador y cu e gobierno di Reino tabata kier a mira kico ta e pasonan cu Aruba ta tuma pa resolve su retonan financiero, nos a drenta di biaha den contacto cu gobierno di Reino y desde algun dia caba nos ta tin reunionnan continuo, reunionnan telefonico cu Prome Minister Rutte, cu Minister Plasterk y colega Eroskin tambe na Hulanda, cu tur e ministerionan cu tin di haber cu Reino y tin di haber tambe cu finanzas. Y den e esfuerzo grandi aki nos a trece hopi claridad cu caminda ta necesario. Por bisa cu tabata tin intentonan pa presenta informacionnan riba finanzas di Aruba di un otro forma cu nan ta, pero gracias na e esfuerzo grandi cu nos a haci den e dialogo durante e dianan aki, mi tin cu bisa hopi constructivo, tanto di Prome Minister Rutte den oranan tin bes complica. Pa mi tabata 2 anochi cu tabata tin reunionnan telefonico di 2 ora di madruga pa 4 ora di madruga, di 4 ora di madruga pa 6 ora di madruga, cu naturalmente acomodando cada un nan esquema di trabou. Pa Prome Minister Rutte e esquema di trabou ta encera tambe hopi ocupacionnan na Bruselas y mientras tanto e tema aki tambe tabata hopi, hopi importante. Nos den e dialogo aki hopi habri y na mi bisa cu pa mi personalmente, naturalmente e ta un reto adicional, no unicamente pasobra e tema ta asina importante, pero e por ta un tema tambe cu por a trece un ruptura entre e relacion cu mi mes a inverti hopi, hopi aña di mi carera politico na construi un relacion di Reino pa convence mundo cu Reino ta un unidad cu por funciona cu beneficionan beneficioso pa tur parti di Reino. E ta bira un complicacion adicional e ora ei, ora bo mes tin asina hopi confiansa cu Reino Hulandes ta e constelacion cu ta brinda nos e oportunidad pa progreso, stabilidad y seguridad, cu bo mes ta haña bo e ora ei confronta un rato den un situacion caminda cu tin un impasse den Reino Hulandes.